Assalamu alaikum, añár doñcór añár torfóttu bekkúnoré salam. Tóile aziya foijjónto, aziya saáinde kessú Ruáingar histori, Ruáingar razwanor babote saáinde eçé part 1 or mazé kessú topik asé, topik inoré saiyum. Tóile topik inor bútottu ek nombor topik óilde ancient era hoiyóre uggwá thaim accíl, ibá óilde 8 ttu 9 century dormiyan yiánor mazé soillíl. Tóile yiánor mazé soillíl de thaim ibá bicí, thaim ibár babote zannán añáráttu bicí dorhari. Kiyólla buli hoilé Ruáinga hoddin hontú Islam aiccé, niki Arob mullukóttu Islam manúic ókkol aiyére Ruáing hodiyanot tákiyére Ruáinga boinné de, eilla hoddin hoddin sual aiyé. Tóile ín kiyólla boinné ín añára sai. Tóile ek nombor mazé, ancient era hoiyóre thaim zibá accíl, ibár mazé 8 ttu 9 century dormiyan mazé ziín niki Arob edde Fárosi hoiyóre hoddin kome códori goittó, ín fugor Asia thaipor ziyán niki dec hoddin asé, dec ín loiyóre tará códori goittó. Tará códori goittó de kintu códorir moksus loiyóre no, códorire waja banaiyére dinoré, dinor hamoré musolman, muslimoré gura duniyar mazé córa dibálla buli tará e códori ibá goittó. Tóile tará códori goittó zaitó de eçé including Arkanot dó ki goijjé asé, cámil goijjé asé. Tóile Arkanor mazé ziín niki Ruáinga ókkol accíl, tará e sába inottú dinoré kobul gorí faijjé. Tará sába ziín niki zaitó, tará hoddin hána fattiri zedún loi zaitó, ín zetodin hái fare, zetodin bocabos gorí fare, etodin foijjonto dinor dawot ókkoloré ditó, tarfore tará zaitó goi. Tóile alhamdulillah Ruáingaye entú dinor, entú Ruáinga ókkole muslimoré kobul goijjé. Tóile dui nomborot zaiyére 15 ttu 17 century mazé Arkanor mazé kessú Ruáingar torfóttu bacá ókkol accíl, inor babote añára foriyum. Tóile tin nombor mazé zaiyére 1784 salor mazé Bormaye Arkanoré tará kobza mazé gálai félaiye. Gálai, kengóri gálai félaiye de yiánor sombonde añára, yiánor babote añára saiyum. Arkanoré 1784 salor mazé zetó mazé tará gálai félai faijjé, tará kobzar mazé, ettolóti Ruáingar uore yalóti zulum gorá ódode cúru óiye. Tóile yárfore sair nombor mazé zaiyére 1826 salot de 1948 salor dormiyanor mazé British colonial hoiyóre uggwá zobana accíl, thaim accíl. Thaim accíl, ibár mazé Ruáingar halot hoilla accíl, Ruáingar obosta hoilla accíl, inor babote añára foriyum, añára saiyum. Yárfore fañs nombor mazé zaiyére Post Independence of Myanmar hoiyóre uggwá thaim accíl, 1948 salot de 1962 sal, yiánor dormiyanor mazé Post Independence of Myanmar hoiyóre uggwá, Bormar uggwá azadir thaim accíl. Eibár babote añára saiyum, eibár thaimor mazé Ruáingar halot hoilla accíl, inor babote añára saiyum. Yárfore só nombor mazé zaiyére 1982 salor mazé Ruáingaye nizor tháiron sá nizor decót hoóde yiánoré arai félaiye. Yiánor babote hoilla gorí aráiye de, kiyólla arai félaiye de, inor babote añára saiyum. Yárfore hát nombor mazé zaiyére 1962 ttu lóti 2011 foijjonto uggwá military hókumot sollil, military rule sollil. Ibár thaimor mazé Ruáingar babote, Ruáingar halot hoilla accíl de, inor babote añára saiyum. Yárfore ancto nomborot zaiyére anti Rohingya violence hoiyóre 2012 ttu lóti aijjó foijjonto Ruáingar uore zulum gorát asé de, yiánor babote añára saiyum. 2012 agottú lóti Ruáingar uore zulum goilleyó, kintu 2012 agottú ziín niki zulum goijjé, ín eddur ambáfe no goré. 2012 aái baade, 2012 baade lóti ziín niki zulum goijjé, ín ambáfe, sádaron báfe tará zulumoré goijjé. Tóile añára foila ziín niki sai félaiyi, ín óilde ek nombor partor topik. Tóile dui nombor partor topikor mazé aiyére freedom fighteror babote. Tóile dui nomboror freedom fighteror partor mazé ek nombor topik óilde Mujahid movement hoiyóre uggwá freedom fighter group accíl. Ibá óilde 1947 de 1961 salor dormiyanor mazé accíl. Ar uggwá óilde Rohingya Solidarity Organization, ibá óilde 1982 sal foijjonto lóti 1990 sal foijjonto accíl. Yárfore zaiyére Arakan Rohingya Salvation Army zibá accíl, ibá óilde 2013 mazé cúru óiyére aijjó foijjonto solat asé. Tarfore zaiyére Arakan Rohingya National Organization hoiyóre uggwá accíl, ibá óilde 1998 sal foijjonto, aijjó foijjonto ibá ódode solat asé. Yárfore zaiyére 2013 mazé Arakan Army uggwá cúru óiye, ibá aijjó foijjonto solat asé. Tóile zin zin niki topic hoi félaiyi, part 1 or dó part 2 r zin niki topic hoiyi, inor video ókkol sammottu añí tuli rakiyum, tóile onora añáre follow gori raikko. Assalamu alaikum wa rahmatullah.